dengan NIM 23095111185. Pada video kali ini, saya akan membahas mengenai materi standar terah anjing kintamani, mata kuliah Manajemen dan Kesehatan Anjing Kintamani oleh dosen pengampu, yakni Profesor Dr. Hewan Iketutpuja MKes. Mari kita simak video berikut. Anjing Kintamani merupakan salah satu ras anjing asli Indonesia yang berasal dari daerah Kintamani. Anjing ini dikenal memiliki ciri khas berupa bulu yang tebal, penampilan yang menarik, serta sifat setia dan cerdas. Sebagai anjing yang hidup di daerah pegunungan dengan suhu yang sejuk, anjing Kintamani memiliki kemampuan adaptasi yang baik, terutama dalam hal ketahanan tubuh dan kondisi bulunya. Hal ini menjadikan anjing Kintamani tidak hanya menarik secara visual, tetapi juga kuat secara fisik. Selain itu, anjing Kintamani juga merupakan salah satu kekayaan hayati Indonesia yang sangat berharga. Terah ini bahkan telah mendapatkan pengakuan internasional dari Federation Cynologic International, sehingga menunjukkan bahwa anjing Kintamani memiliki standar terah yang telah diakui secara global. Adapun tujuan dibuatnya video ini adalah untuk mengenalkan anjing Kintamani sebagai salah satu anjing ahli Indonesia, menjelaskan ciri-ciri umum serta karakteristik anjing Kintamani, serta menambah wawasan mengenai pentingnya menjaga dan melestarikan terah anjing Kintamani. Secara umum, anjing Kintamani memiliki tubuh yang proporsional dan seimbang. Dengan postur yang tegap serta kuat, penampilannya memberikan kesan elegan namun tetap terlihat alami, sesuai dengan karakteristik anjing yang berkembang di lingkungan aslinya. Keseluruhan penampilan ini mencerminkan standar anjing Kintamani yang ideal, sehingga dapat digunakan sebagai acuan dalam mengenali ciri fisik khas dari terah anjing Kintamani tersebut. Anjing Kintamani memiliki bentuk kepala yang proporsional dan seimbang dengan tubuhnya. Tengkoraknya cenderung agak datar dengan moncong berukuran sedang, tidak terlalu panjang maupun terlalu pendek. Hidung pada anjing ini umumnya berwarna hitam dan menambah kesan tegas dalam penampilannya. Struktur kepala tersebut merupakan salah satu aspek penting yang digunakan dalam mengidentifikasi dan menilai standar terah anjing Kintamani. Anjing Kintamani memiliki mata berbentuk oval dengan warna coklat tua, serta tatapan yang tajam dan penuh kewaspadaan. Telinganya tegak, berbentuk segitiga, dan menghadap ke depan. Ciri tersebut mencerminkan karakteristik yang responsif serta menjadi salah satu kriteria dalam penilaian anjing Kintamani yang ideal. Kaki anjing Kintamani kuat dan lurus, otot yang berkembang, dan juga telapak yang kompak. Gerakannya lincah, ringan, dan seimbang, merupakan gerak yang menunjukkan kondisi fisik baik yang sesuai dengan standar terah anjing Kintamani yang sudah ditentukan. Anjing Kintamani memiliki bulu yang tebal dan lebat dengan lapisan ganda atau double coat. Pada bagian leher, bulunya biasanya lebih panjang sehingga terlihat seperti surai. Dari segi warna, anjing Kintamani umumnya berwarna putih sebagai warna dominan, namun juga dapat ditemukan dengan warna hitam, coklat, atau kombinasi. Ekor anjing Kintamani berbulu lebat melengkung ke atas yang menjadi ciri khas utama yang merupakan salah satu aspek penting dalam mengidentifikasi terah anjing Kintamani yang resmi. Anjing Kintamani memiliki beberapa sifat utama yang menjadi ciri khasnya, yaitu setia, cerdas, waspada, dan aktif. Sifat setia terlihat dari kedekatannya dengan pemilik, di mana anjing ini cenderung memiliki ikatan yang kuat dan sering menunjukkan perilaku yang protektif. Selain itu, anjing Kintamani juga tergolong cerdas sehingga cukup mudah untuk dilatih. Dengan latihan yang konsisten, anjing ini mampu memahami berbagai perintah dengan baik. Sifat ini penting dalam menentukan kualitas anjing, terutama dalam pemeliharaan dan pengembangbiakan. Sebagai penutup, anjing Kintamani merupakan salah satu warisan genetik Indonesia yang sangat berharga. Dengan memahami standar terahnya, kita dapat mengidentifikasi anjing yang baik serta mendukung proses pemeliharaan pengembangbiakan yang sesuai standar terah. Semoga video ini bisa menambah wawasan kita dalam mengenal dan melestarikan anjing Kintamani. Terima kasih sudah menonton, sampai jumpa di video berikutnya.